Nangli ok arlo keso dopik pen nangli se kachelangji aphan kadure do-ikma? Amar Jivan adavai nangli anam kijum pen long-ikji. Amar Jivan adavai lake nangli ok arlo akeso ason do-an ta kepamethek ajakong do. Labangso adavai kelongji adim lake Diphu Bokajan, contact number 7002655078. Dokmoka, contact number 9101681010. Jirikindeng, contact number 9365117925 along setame long-ikji. Diphu arongsopi ahithi along kedo V2 pu amarket thangnat alo avepinsi chiklo jonthom an kangpupon. Pini Phre niphai 2 porphai 2 ra achitim along pen V2 market kangkirchek ajok penang an arat atum manghuprong asonsi thekponlo. Kedamtang chiklo jonthom aphrang pen V2 market thangnat alo avepin sitame Diphu Town Committee lapen KSA lapen Council atum chedondunsi ingpuponlo. Bonta pini Phre niphai 2 arni puthot Diphu Town Committee, Diphu Bazar Committee lapen Council atum damthusi Diphu along kedo V2 market inghappon nangji pura inghappon tanglo. Birta keripdunbom apor ahut anke V2 market inghapponchek asonsi thekponlo. Bonta komantusi kangpu thujima lake apor than thekthelang pusi birta nangpachinidun. News Desk Report, TK News. होगा आज, इसलिए बंद किया। हाँ। कल से खोलेंगे। कितना समय से बंद किया है? कितना समय से बंद किया है? किस वजह से बंद हो रहा है? ये तो पूरा बंद कर दिया हम लोगों ने, 10 बजे के बाद ही बंद कर दिया था सब। अभी तो मतलब कम्युनिकेशन लाइसेंस नहीं होने की वजह से बंद हुआ ना? हाँ। तो कल भी ऐसा बंद रहेगा? हाँ, बंद होगा। जब तक नहीं होगा, तब तक तो कब तक बंद हो रहा है? जब तक नहीं होगा। कितना दिन से चल रहा है कि दुकान, कितना महीने से चल रहा है? महीने में तो आपको ये हो गया, आपका कितना, 1.5 महीना, 2 महीना हो गया। 1.5 महीना, 2 महीना, तो पहले से भी कागज तो बनाना चाहिए था। नहीं, नहीं, पहले से तो पूरा प्रोसेस नहीं था ये सब, लेकिन तो मतलब कागज होने के बाद ये दुकान खोलना चाहिए था, कागज नहीं होने से दुकान नहीं खोल सकता था। नहीं, पहले तो नहीं मिला था ना। Sorry, sorry. हाँ। नहीं, नहीं खोलेगा, हम लोग नहीं खोलेगा। जब तक ये लोग नहीं बोलेगा तो कि फायदे है कि आप लोग जो 2 महीने, 3 महीने कागज अपने प्रोसेसिंग बंद हो। हाँ। लेकिन नहीं, नहीं, ये सब, नहीं, नहीं, ये सब तो सब प्रोसेसिंग में था, ठीक है। जब नहीं हुआ, इसलिए आज पूरा फाइनलाइजेशन हुआ है कि आप लोगों का नहीं है, इसलिए बंद किया गया है, बस वही है। आपको स्टाफ दे देंगे, मतलब। Nangli ladak staff ma? Oh, staff local staff. La-an arni ingpu-ak mane alamthe ke lapu de. La-an arni kangpu-ak alamthe abang ke, aphrangsi abang ke ladak khulilo, khulilo. Khulidetji pen abang ke, anpar abang ke la town committee atum pen kadokave chingki pensi, kakhuli aphan ladak nangpilo. Amatsi laso atengsi latum abang ke khulilo, ingpulo, kai ateng dolo he. Laso ateng ke pini het alam sitame lapulo. KSA office damlo, office pen chingkilo, alanglitum support dolo lapen khulinoi pu alamsi ingpulo he. Tangte la ana nangkoi nangkok kangkir nangkok abang ke lalo. Council pen amonit atum vangthulo, amat aphi town committee atum vangthulo ya da. Amatsi ingkir thunoi pulo, laso atengsi ingkir cheklo. Ke la nani ke kosonsi latum kosonsi kan ko. Isi alo si dukan khula di putri putri kagos kenangsot atum chini ya. Kagos abang ke actually lake kenangsot lo. Sitame halaso asapso ke alang, V2 pen sitame asapso gil dolo he. Sitame aphi an abang ke laso alam abang ke processing kori bomlo. Council pen late pik ajoinesi non sitame khuli, trade license abang longle dak. Lapen te ison alam neli kachiningri alamthe abang lapulo. De, dak ke pudamlo pulote, 37 staff dak do. Out of 37 ke 30 employee ke Karbi atum side lo. Ke anuttin komane abang aphrang aphrang auto bag atum ta dolo. Ma belek belek akam dak ke Karbi Anglong ke nangtum kadokave atum ta chinilo. Rat kadokave atum anta chinilo. Je unemployment amonit atum dopik. Sitame kisuman atum ke aning karong ta dolo je dak V2 khulilo. Lapen te labangso V2 khuli pen komane ahemtun kereng unpo. Lason sitame dolo. Sitame non abang ke la processing lengdi piklo. Dam dambomlo, council dambomlo, sitame non pu sitame labang process sereklo. Labangso ano ke lo phan non ni ko anang la. Labang ke puthek lo council pen ko-an aporsi kipi ma labang chinidetlo, dam dambomlo processing athe netum arideng ke avedetji mati lake. Te council authority atum komantu si nangpi ma lang pen. Ai, nelitum ke la kedamtang apor son la kagos ang kota me ingpu bomji ma mate kangke pon pada pon. Labang ke, ene ke jongsi kagos jongsi nanglele lang pute ingpu ma ingpu pelo. Setame jongsi kagos longlo pute kai ateng lapusi opening ke dobompo he. Non setame pudamlo pute kedamtang ko-an ningkan pen setame itum Karbi arat atum ke unemployment side lo. Pudamlo pute dak kedobom atum an setame graduate atum side, komane abang ke HS pass side lo. Te unemployed side lo mati di. Dak pen ajoksi bang thomkep bak ke Karbi side lo. Not only tribal, Karbi amat side lo dak itu ke. Setame Labangso dokan pute pen ningkan plengtang. Mo pen nangli pulo. Oh. Arlo kedo ke nelitum employee atum side lo, dak kam keklem atum side lo. Setame ingkirchek lo, anpar abang ke nelitum arlo. Nangli kopi akula labangso akula lo? Neli ke dak dobom abang ke DCX. Nangli men ke? Neli men Sarthe Bey. Tangte nangli amo, DCX amo, executive. Amo hejong, la police abang ke jo nangli kethak dun lake server down pusi. Server down mane customer atum aphan ke alam abang ke lapulo de. Je jongsi nangtum abang long apar abang server down pu abang ke nelitum ke isi abang ke kethan kethan ma server down ta ahok lo. Lapen dak ko la bonchek, bon pulo bonchek lo lang lo. Oh. Amo het nangli ke pu laso dokan KSA atum pen chedon pensi kakhuli pu, lasi labangso along kopi apotsi KSA atum nangchedondun nangkoklo laho, kagos avepin pen? Chedondun nangkok mane aphrang ke KSA atum vanglo, KSA atum group vanglo he. Lapen te dak nangchingkilo. Lapen chingki chethan pensi alanglitum setame lahai unemployed alam setame alanglitum chinilo. Lapensi alanglitum setame pakli toye aphan alongso apor pilo he. Tangte non ke bonthu. Non kevangji Phre niphai phli pen nerkep an Diphu Galaxy Hall along tokjir lam arjan kapaklang ponji aphan sikdang pon tanglo. Mate Diphu arongsopi angkang tokjir lam arjan aposter tar pon tanglo. Tokjir alam arjan lake Nothengpi Film Production lapen TK Vision atum chelangsi sonse ponlo. Bangso alam arjan along director lake Clearhom Tisso lapen producer Rensing Rongphar lapen story Birton Terang, editing, music TK Music mate TK Studio pensi cherap ponlo. Tangte apor aphan le chonghongdun iklonang. Good luck.